Re a o amohela ho tseba ka morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re le amohela hape babuhi kgaolong ena ya tseba ka morero. Nakong e fetileng re ne re ile ra bua ka ditaba tsa bohlokwa mona tsa tikoloho. Ga re tikoloho ke yona eo morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho o phediswang ke yona. Tse ding tsa ditaba tse ileng tsa hlahella ke taba ya hore na re thusana le bomang hore re sebetse taba eno. Mme Palesa monongwaha o ile a itlhalosa ka otloloha hore taba eo e lokela hore e be taba e dikanelwang ke bohle ba nang le kobo ya bohadi. Aba a re ditaba tsa tikoloho, tlhokomelo ya tsona le poulelo ya tsona ha e lokele fela ho tswa ka hare ho morero le bosebeletsing ba morero. E ka stana le ba haufi, empa e lokela ho ebe ntho eo re etsang Lesotho ka bophara. Letsatsing lena re tlotse matjato ra ya ka kwana ka Pudihadi, ra ya batla mme Mmanokodi Mafisa. Yena ke ofisiri e ikarabellang ditabeng tsa thuto, ditabeng tsena tsa bophelo bo botle ba setjhaba. Ditaba tseo re tlo di bua le yena ka jeno tjena ke tsona tseo tsa bophelo ba setjhaba mona moo re sebetsang teng, e ka sitana le tikoloho eno e re amanang le yona ha re ntse re sebetsa ditaba tseno. Mme Mmanokodi, re ya o dumedisa ho tseba ka morero, mme re thabile ho ba le wena ka jeno. Ke a leboha Ntate Hloma. Lebitso la ka ke Mmanokodi Mafisa, ke sebetsa ke le ya shebang le taba tsa bophelo bo botle, haholoholo ke isa thuto ya bophelo bo botle setjhabeng. Ho lokile mme Mmanokodi. Ha re ke re bue ka lenaneo lena la lona la bophelo bo botle setjhabeng mona morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, haholoholo sebaka sena seo sebetsang ho sona sa Pudihadi. Lenaneo leo e ka ba le fupere ditaba difeng mme le ntse le etsang lona ka moo? Ke hlalosa fela hore ehle re sebetsa Pudihadi le kamane ka leribe, ka hore le leribe lona le angwe. Mosebetsi o re etsang Ntate ha wa fapana haholo le mosebetsi o etswang ke lekala la bophelo. Ke mpe ke hlalosa fela ehle re sebetsa le lekala la bophelo ka kotloloho. Mme ko hlalosetse Ntate ke nana ho a lokeleha ke hona hore ko hlalosetse hona re tena re sebetsa le lekala la bophelo e bana ho etsahetseng. Pele mesebetsi e moholo e etsuwa ka 2014 re ile re etsa boithuto. Re ile re ithuta hore na re batla ho tseba hore na setjhaba sa mo mokgotlong haholoholo tjhe re la re etsa boithuto ka lehlakoreng lena la mokgotlong e le hobane mesebetsi e moholo e etsuwa teng haholo. Re ile ra ithuta Ntate, mme boithutong ba rona ra ithuta hore na setjhaba sa mokgotlong ke setjhaba se jwang, ke setjhaba se phelang jwang, mohlomong diqholotso tse ba nang le tsona tsa bophelo botle ke difeng. Mme ke a kgola Ntate ho hlalosa fela hanyanyane ditaba tse rileng tsa ra di thola. Re ile ra thola hore setjhaba sa mokgotlong boholo ba sona se entswe ka batho ba batjha dilemong. Setjhaba sa mokgotlong bana ba teng ke bana ba kenang sekolo, empa o thola hore ba tswa sekolo ka lehare Ntate. Re ile ra thola hape hore tjhe di tabeng tsa phepo e nepahetseng setereke sena sa mokgotlong se batlang se le phahame haholo tabeng tsena tsa phepo e bontshalang e sa nepahala haholo. Le taba tsa bokgatjhane di bonahetse ho mokgotlong mo batjha ba teng ka hore se ke hlalositse hore ba tswa sekolo ba le banyanyane ba bile e ba bakgatjhane, mme palo tsa teng tsa bokgatjhane le tsona di bontsha di nyolohile haholo ho feta tsa naha Ntate. Mme mosebetsi o re etsang jwalo ka ke hlalositse hore sebetsa le setsi sa bophelo kapa hle ke re Ministry of Health, re etsa taba tsa outreach program. Outreach program ke mona mo re tswa le setsi sa bophelo re yang ka ntle metseng mane re etsa dipitso, re ntse re shebane le tsona diqholotso tsa ntse re ile ra di thola pele hore na hantle mokgotlong ha ne e tshwenywa ke eng. Jwale re tseba hore re ba thusa hore di thole sekgahla tsa ntho tsena tse ko hlaloseditseng tsona qalong mane. Ebe re a tswa re ya ka ntle ka mane mo batho bana ba dulang teng metseng Ntate. Re lo etsa dipitso
ka tona tsa bophelo bo botle re ntse re tsamaya le bana ba lefapha la bophelo bo botle mane Mokgotlong le ka Leribe jalo ka tlhalosetso re sebetsa ka Leribe hape re be re tswe hape ntate re ya dikolong le dikolong mane ntse re ntse re fana ka taba tsa health education le ditaba tsa bophelo bo botle rona re itlhokomela jwang re shabane hape ntate le taba ya ke reng taba tsa bo bokgatshane le tsona ke taba tse re buang ka tsona taba tsa lenyalo le na le lenyanyane la bana ba nyalwang ba le banyane re ruta bana banana molemo wa ho qeta sekolo e le gore ba se ba kena tabeng tsena tsa manyalo ba le banyanyane re a tsamaya hape ntate re ya gona ka metseng ka mo hona le ditsi tsena tsa le ha se clinic hakalo di bitswa di health post mana mo teng re le wena batho re ntse re tsamaya ke motebonyana o monyenyane wa bophelo re ntse re bona batho ha re etse ntho tsa health education fela ntate team ya rona le ka ke thulo team ya rona ke team ya public health ina le mme wa phepo ina le mme hape o thweng ke public health nurse jole re ntse re kopane le bane ba sitisa Mokgotlong ha ba re le ka Mokgotlong ha re le ka mmama ha re tsamaya ka ba mmama ha jolo ntate ebe mono re shebana le taba tsa batswetse ba khatshane re fana ka dithuto gore na bo mafu a dikobo a qojwa jwang jolo ntate e nngwe re etsang re le team ya heso re etsa ntho tweng ke capacity building re nka batho bana bile ka ke hlalositse re nka batho bana manese setsing sa bophelo mane ge ba kwetlise ka dintho tse bang di tshwenya lekala la bophelo ka nako eno re ne re ke tla etsa mohlala fela re la tshwara training e ne re bua ka taba tsa bokgatshane re ile ra tshwarela training hape re tshwarela matishera dikolo e le gore le bona ge ba tlotla ge ba ruta gore na taba tse tsa ho thibela bokgatshane ho thibela manyalo ana a bontshalang a etsahala baneng ba banyane ba ka di atamela jwang re ile hape ra traina di board tsa sekolo le bona ke di hlalosa fela hore the school board ine le principal ya sekolo ile motswa ya emetseng batswadi ile morena ile ye mongwe basebeletsi ba tsa bophelo ka ntle ma village health worker ga banka bolelele ba beke re le ba ruta ka diqholotso tsena tse bana ba rona batjha ba kgahlana le tsona le hore na bona mosebetsi wa bona ko ofeng jwale ka kitse outreach ke ka ntle ka gore ke batho ba dulang le batho ba ka ntle bona ba ikarabello kapa mosebetsi wa bona ke ofeng e mo le mo ka nnete workshop nyo kapa training eo o la utlwisisa boikarabello ba hae ditabeng tsena haholo tse amang batjha le bona ntate hloma ke hlalosa fela hore ba ntse ba ngwa ke le mafu ana a bophelo bohle mafu ana a bophelo bohle ntate ke bua ka lefu la tswekere ke bua ka di high blood ke bua ka mafu a bophelo mafu ana ntate boithuto bo hlahisa hore a qala dilemong tsena tse nyanyane jwale re ba ruta hore na a ka qoba jwang le hore na batswadi ha engwe ba lokela hore ba thusetsane jwang hore bana ba qobe mafu ana bophelo bohle mme ka nnete marena le bona ba ra bua le bona hore na boikarabello ba bona ke bofeng le marena hobane marena a tshwara dipitso marena ke ona letsola la rona mane metseng re ba ruta hore na ba ka isa thuto tsena tsa rona jwang batho mane makhansela ka tsela e fapaneng e tshwanang basebeletsi tsa bophelo le bona empa le fela wa etsa go ba hopotsa ba ke mosebetsi sentse ba o etsa e le gore ka nnete training eno la ba training e matla haholo hobane e molemo o la utlwisisa bohlokwa ba hae gona ena o kenya letsoho jwang diqholotsong tsena tse Mokgotlong e bona la ena le tsona e mo ya mosebetsi o etsang ntate wa ka ke hlalose fela hore ke re be le dipuisano mo re bitsang batjha re ba bitsa le batswadi ba bona mona teng le hloma ke hlalose fela hore ka nnete re a tseba re le batho ba Basotho hore ha re ho thata hore batswadi ba bue ka ditaba mohlomong tse amanang kgolo mohlomong re be re etsa thobalano le bana ba bona jwale re ba beya ka nqa e lengwe ebe batho bana re be etsa re ba ruta hore ba bue ka tsona taba tsena tse re ritseng ke diqholotso tse teng gobane tse ding di bakwa ke hore bana ha ba buile batswadi ba bona ba bua le bakgotsi ba bona ka ntle ka mane ebe ba etsa ba fa information e sa nepahalang so re be le yona mmoka o jwalo ka nnete mmoka ono batswadi ke mmoka ba o thabelang haholo fela ye nngwe ditaba tse re di etsang ntate hloma ke ho jwalo ka ha ke butse hore mosebetsi wa rona ha se o fapaneng le o lekala sentse o etsa boithutong ba rona hape re ile ra ya ditsing tsa bophelo haholo ke iqolle Mokgotlong le mmama hao ile tsona dipetlele tse kgolo tse re sebetsanang le tsona kapo
tse re sebetsang le tsona haholo re sebetsa di clinic empa re sebetsa le Mama Hau Hospital le Mama Hau ka Thabatse Mama Hau ke ka Thabatse ke mpe wala e ka Leribe ke wala Strekeng sa Leribe ke le ga Mama Hau ga ba ga ya Mokgotlong Hospital lo ithuta hore na jwalo ka baka la hore ho tlo ba le phallo e ngata ya batho ebe ba ka batla morero ba thuse ka eng o tla o thusa ho mohlomong re lebeletse batho ba ngata ba tla batla setsing tsa bophelo ke nempa fela ke hlalosa hore e nngwe re etsa ke ho tshietsa lekala la bophelo ka Mokgotlong le Mama Hau ka dintho tse ba di hlokang tse tla di thusa hore tshebetso ya bona e bebofale ka hobane jwale ho tlo ba le batho ba ngata haholo ba tla mono ho tlo phethela mesebetsi ene meholo ya morero ke kgola ntho nngwe ke nka ka e hlalosang hape ke taba tsa ha re sebetsa tabeng tsa bophelo mo taba ena ya dipalopalo kapa data ke taba e bohlokwa haholo hobane e thusa ntho tse ngata ntate Hloma hore re be le data e nngwe re thusang lekala la bophelo ke taba tsa ho matlafatsa taba tsa bona tsa mokgwa wa reporta dipalopalo tseno tsa batho ditlaleho ntate re ba support ka ntho tse re ba support ka ntho tse ngata haholo hona mono hona le ntate jwalo ka ke tsholo ke re tswa teaming ntate a shebane fela di dipalopalo a thusana le bona mo sebetsana haholo le motho wa dipalo wa lekaleng ho lokisa gore information e tswang tlase mo setjhabeng e fihle setsing sa bophelo clinic e re ha e tloa clinic e fihle e fihle mane sepetlele e be qetelletse e fihla tlase mona Ministry of Health e le hore taba tsa dipalo ha ntse re teenage pregnancy e nyolohile e hle re be re bua hore e nyolohile ka hobane re a bona hore e hle e dipalo le tsona dipaka jwalo ha re bona hore teenage pregnancy Mokgotlong e theohile ebe re na di dipalo tse tsang jwang tse netefatsang taba tseno tsa rona ntate o so o ame dintlha tse mmala tse bohlokwa o ame taba ya tshubuhlellano ke ne ke re mohlomong re tlo sheba hona jwale mathata a o le teanang le ona ke a feng mohlomong diqholotso tse bang di teng ha o bua ka ntho tsena tse ngata ke a bona hore mona mo ntse o bua ka mosebetsi wa hle o bua ka motho kaofela ho tloa kgolong ya hae le ba baholo o bua le bona mafu mona o bua le bona ditabeng tsa thobalano ditabeng tsa phepo e ntle le ditaba tse mme ke bona ditaba tse kgolo mme ha o ntse o hlalosa sehlopha sa yona ke bona se le senyane mohlomong o tlo bolela hore na ke diqholotso di feng tseo ka reng le teana le tsona mohlomong o toboketse hore na diqholotso tseo ka reng tsena tsona di tliswa fela ke tshubuhlellano eno ya setjhaba ka mono hobane jwale lona le ena le mekonteraka le me-consultant le bano ba bang ba bosebetsi ba ikeditseng hodima setjhaba sa ke a kgola diqholotso tse re kopang le tsona ka hore e hle ka kotlolo hore sebetsa le lekala la bophelo le ho tlo go thola ditleliniking o tlo go thola metse mane mo ke reng ke di-outreaching o tlo go thola dikolong diqholotso tse re kopana le tsona haholo ke hle ke manane a phahameng a batho ba sebedisang ditsa bophelo e hle re bona batho ba ngata haholo ditsing tsa bophelo ba tla ka mafu a fapaneng haholo ha hona le batho ba ngata sebakeng se le seng re ba le mafu a no thweng ke mafu a tshwaetsanang re bona sefuba re bona mafu a mang a fapaneng a mangata ana a tshwaetsanang ntate mpa he ka nnete ditaba tseo ha o soka ho ba ho be haholo ntate re ntse re nahana hore ho tla ho ya ntse re ya pele ho ntse o tla ba le mafu a ntse a nyoloha haholo ka sekgahla haholo ana a ikereng ke mafu a tshwaetsanang ntate mohlomong ha re fitile eno he re kene tabeng ka ho tlolo ya hona ha le ntse le hlokomela he ho tla ba le diphetho tse tla tliswa ke taba yona eno ya tshubuhlellano le kgolo ya mafu ka lebaka la setjhaba le sentse le etsa jwang ka kotloloho lona le sentse le qalella ho thusetsa jwang ho matlafatsa sebaka sena se le sebetsang sona ditabeng tse ke go le ba morero jwale re ya metseng e hle re a tswa go rwala dieta re ya metseng ka ntle ka mane metsi ene e patapotuweng ke morero re ruta batho gona ba itlhokomela jwang hlomong ke mohlala fela re ba ruta gore na ha re bua ka lefu re bua kang what is lefu ke eng lefu le re buang ka lona le tshwaetsana jwang lefu le matshwao a bona o ka bona jwang lefu le ha se lo tshwere ntho o lokelang ho etsa ke efe ke mane mo re etsang taba ya hore batho bana ba etswa ba ya ditsing tsa bophelo taba e nngwe re etsang hape ntate jwalo ka ke tsholo ke ho matlafatsa taba ya outreach re ya outreach mola re bona batho bana le mathata
ha ke ra bona ntate re ya le batho ba setsi sa bophelo ke tsetsa mohlala ha ba re mapholaneng re ya le batho ba mapholaneng re ya ka ntle ka mane metseng yane e batho ba sa tholeng bo tla thola go kliniki e batla ile hole haholo le bona e be ditshebeletso di ya mono nka kliniki haufinyana bona re ile re fihla re ba support ya ntate le gona re fihla mono ntse re fana ka taba ya thuto re shabana le taba tsa phepo e nepahetseng re shaba dibuka jwalo ka ke tshwere sebetsana le data re shaba dibuka re shaba ditaba tsa bokgatshane na ntse di sebetsahala jwang ntate empa ka nnete re ntwenga ka ishon fela go re ihle re sebetsana holo ka thuto e nngwe ntate e re etsang e le hona ho isa thuto setjhabeng ke ho sebetsana le lekala la bophelo re etsa dithusa thuto e ka ba ka mokgwa wa pampiri e ngodiweng e re fa motho kapa e ka ba pampiri re beyang setsing sa bophelo mane hore ha motho a fihla ipalle a tsebe ka lefu le itseng le hore mohlomong na lefu leno le ka phekolwa jwang kapo le ka qobuwa jwang ntate ke taba tse re di etsang ntate ya sekolo se ke bile le sekolo mane re aya re lo bua le bana ba rona ba sekolo e le hore re bua le bona hore na mafu anana ba ka qoba jwang pele a etsahala jwale ka ke hlalositse hape hore mafu a qala dilemong tsane tse nyanyane haholo ntate re hle re rute bana ba rona hore ba qobe mafu ana maoba ha re ne re ile etetse mo re ne re ile ga bona ho ena le mokejana mono mo ho nong ho ena le dimpho tse kang di hlophisitswe kapo di sebediswa tse ne di hlophisitswe tse ne di fuwa lekala la bophelo taba eo yona e ne le fe ke hlalose fela hore tabeng ya rona ya outreach kapo ho ya ka ntle re sebetsa haholo le basebeletsi ba tsa bophelo metseng jwale basebeletsi ba tsa bophelo metseng re ile ra morero o ile wa ba rekela diaparo re ne re ba reketse di freezer suite re bile re ba reketse di tablets jwale ka ke ile ka hlalosa hape hore ye nngwe re sebetsang ka matla haholo ho yona ke taba yane ya data dipalopalo tsane tse tswang motseng hore na re ithute hore na mafu a teng ke a feng dipalo tsa teng di kae taba tseno e thusa lekala la bophelo haholo ho rala le ho etsa dintho tsa teng tse ding tse ngata jwale re ba reketse freezer suite le di-tablets tsena ke nnete ha di tlo sebediswa ke bona ka kotlolo empa di tlo tla di sebediswa ke di-supervisor tsa bona basebeletsi bona ba tla kgwedi le kgwedi motho o tla ngotse fatshe ke bone bana ba 5 ke bone ba kgatshane ba bakana ke rutile batho ba bakana ebe jwale ya ikarabellang kapo eo ba ikarabellang ho yena o nka tableting e re ba reketseng tsona yena o nka taba tseno o fihla a ngola ebe o di isa mokgotlong maneneng sepetlele se a senka di tlisa Ministry of Health di office mona tate e le ke taba eo re lelekisang hore re tsebe hantle gona re ntse re bua ka bomang ba ho kae ba bile ba hlokang thuso efe ha re fete mokgahlelo ono re tle ditabeng ya hore na jwale tshebelo pele ya lona kapo taba tseo se le ithutile tsona hore na le tlatlatswa le kae le rerile ho tla kenya meralo efeng tshebetsong mohlomong e tswelang pele mona mo selle teng ha o bua pele ke kgola ditaba tse re ntse re shebana le pele lo tlo di etsa ke hona hore re ne re etse taba ya capacity building re fe batho bana thuto ya ditaba tsa bophelo tse jwalo ka ditaba tsa bophelo ke ditaba tse tjhentjhang letsatsi le letsatsi ntate ntse re tlo tla re tswela pele re kwetlisa manese ya rona mane setsing sa Mokgotlong le ka mona ka Mamahau le Thabatseka ye nngwe ya ditaba tse re tlo di etsa ntate ke ho tswela pele ho ya dikolong mane ntse re fana ka taba tsa health education re ntse re supporta le matitjhere hape hore na ba fetisa ditaba tsena tsa bophelo bo botle jwang ho bana ye nngwe re lo etsa sekolong mane ntate ha ntse re tswela pele ka ditaba tsa rona tsa sekolo ke ho lo sheba hore na bana ba dikolo jwale ka ke hlalositse hore taba tsa phepo e nepahetseng ihle di tsa bontsha di se ntle haholo Mokgotlong re na le program e re qadileng le hona dikolong mona e ntse re lo la re tswela pele ka yona ntate ya hore re bege bana ba rona ba dikolo re nke boima ba bona
re check hore na ba ntse ba hola ka ho latela ka mokgwa re lebeletseng hore ba hole ka teng hobane e nngwe ya ntho tse re rekileng ke dikala tsena tse shebang hore na bana ba dikolo ba ntse ba hola jwang ntate mo ba sa holeng hantle re ya tla jwalo ka re sebetsa le mafapha a fapaneng re sebetsa le lefapha le leng hape la phepo e nepahetseng mokgotlong mono ha re thotse bana ba sa phelang hantle re kenya lefapha leno la taba tsa phepo e nepahetseng re ya dikolong mane e le hore lefapha lena le lo etsa bang le lo eletsa sekolo hore na haeba ke dijo tsa ka bodareng re etsang jwang re di lokisang jwang hore di matlafale hantle haeba neneng ngwana le ngwana dulang ka ntle re ya hawa lapeng re lo thusana hore na re thusa lelapa lena ho hlahisa dijo jwang e le hore ngwana a tle a je hantle e le hore a tla tsebe ho phela hantle le sekolo hape le sona re sieletse hore na tshimong ya bone sentse bana le yona le hore na ba ka lema eng e ka thusang hore haeba ke sekolo se ba fang bana dijo bana ba thola dijo tse matlafetseng tse hantle ntate ke tsa dintse mesebetsi e re etsang re se re buile ka mafapha a utlwileng ana a dikolo a bana malapa a bo bona e ka sana le tsa bophelo go utlwa eka ho setse batho bana ba bitswang mekonteraka bona le ba atamela jwang hobane ho a utlwahala hore le bona ba ameha kapo bana le seabo se utlwileng tabeng okay ntate ke a leboha ntate Hloma taba e re etsa le yona e mekonteraka ha ya fapana le ntse re etsa setjhabeng mekonteraka ntate ke a kgola ke hlalosa fela hore re sentse re kgena le plan ya hore re ye ho bona le bona re lo ba ruta ka ditaba tsena ka hore le bona ba ameya hobane mekonteraka ha ke ra dula hona mo setjhaba se dulang teng le bona re sentse re nkile mehato e moholo haholo ntate kgweding yone ne e tlanketse mohlala fela re sentse re ya re ba tjhakela le bona re lo bua le bona hobane ba ameya ka kotloloho re lo bua le bona hore na le bona le batho ba itlhokomela jwang ha ke re ntate Hloma re be re bua le bona hore na re hlokomelanang jwang re le setjhaba sa mokgotlong hobane ke karolo ya rona rona re hlokomelanang jwang ntate jwale ke taba re tlo tla re etsa re dula ntse re etsa re sebetsana le bona ha re ba sika thoko ha re sheba setjhaba le bona ga ba sheba ntate o batla go hlaloseditse ka kotlolo hona tshebetso ya lona e utlwileng kae mme boholo le bophara ba yona bo a utlwahala hore ke hle ditaba tse kgolo tsa bohlokwa e ka ba mantswe ha o qetela e ka ba fehe ha o so o diela dikgala ho di ditaba tse tsa bophelo bo botle setjhabeng haholo ka mona ka morerong ke a leboha ntate Hloma ka nnete re ntse re tla re tswela pele ho etsa mosebetsi o ne sentse go qadile ntate jwalo ka ha o tseba ha se kgale haholo re qadile ho implementa lenaneo lena la rona la public health re tla re tswela pele re ntse re tshwarane le Ministry of Health le Ministry of Education jwale ntate hle mosebetsi wa rona o sale mongata haholo ke bulele fela hore Solidamet karabo ya bophelo le Sentebale ke ba amane le rona tabeng tsena tsa bophelo bo botle ke hlalosa fela hore ntse re tla re tswela pele re sebetsa le bona ntate e le hona ho bona hore ditaba tsa bophelo bo botle mokgotlong mane neng ka nnete ke taba tse sebetsang hantle le ka mamahau ka mane le ka thaba tse ka ntate Hloma a tshiki ya leboha ntate dikgomo mme ho fihlela nakong e tlang ba mamedi nna la rona le bile hakalo re serere ha re kopaneng hape kgaolong e latelang ya tseba ka morero ke a leboha ntate